Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Ass-agi-ni akka la tettwalim, ass-agi sya xedmeɣ-d d les petits fours, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i tent-id-xedmeɣ. Et voilà, dagini tebɛet-iyi-d mliḥ mliḥ. Dagini sxedmeɣ 250 grammes n la margarine. 250 grammes n la margarine. Dagi ṭṭfet lkas, moins quart n sucre glace, neɣ ma tesɛam ara sucre glace, sxedmet sskeṛ normal. Hata, moins quart, moins quart-agi iṣbeḥ-iyi-d 110 grammes. Voilà. Ṭṭfet lkas, lkisan-nni n waman, lkas tesɛam n waman, maɛlic. Dagini nnefṣ n lkas n zzit. Nnefṣ n lkas n zzit. Ad ttɛawadeɣ akkagi, dagi ad sxedmeɣ ciṭiṭuḥ n lemlaḥ. Dagi sɛiɣ snat tmellalin. Ad sxedmeɣ snat tmellalin. Après dagini, ma tuɣem d awal-iw, yeɛni win ur nesɛi ara batteur, maɛlic ad yessexdem ifettasen-is, mais ilaq ad yerwi mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ahata, snat tmellalin. Akken dagi sxedmeɣ abatteur, ur ḥemmleɣ ara apitra ad rreɣ deg-s, ad rreɣ, ad xedmeɣ axir s ubatteur. Et voilà, walit amek i yuɣal, walit. Et voilà, dagini ad s-nexdem la vanille. Nekkini la vanille, ttaɣeɣ-d tagini le citron, neɣ ttaɣet-d tinna, isem-is, l'arôme de beurre. Teẓram tetteffeɣ-d am aya ckit. Et voilà, dagi tebɛet-iyi-d. Dagini sɛiɣ les gâteaux-yagini. Yeɛni, mais généralement, d tagi i tt-id-issufɣen, mais les gâteaux i wen-ihwan, sxedmet-tt. Voilà, sɛiɣ tagini. Ẓdiɣ-tt. Hata, ẓdiɣ-tt un verre. Un verre, un verre wagini. Ana ẓdiɣ-tt, ẓdiɣ les gâteaux-ihenna. Ad s-rnuɣ lkas, toujours s lkas-nni s wacu ara tettqissim. Dagini lkas n la maïzena. Lkas n la maïzena. Ah, dagini sxedmeɣ la maïzena. Voilà, ad mélangiɣ kullec. Ad sxelḍeɣ kulci. Et voilà, walit amek i t-rwiɣ yerkulli. Dagini tebɛet-iyi. Dagini ad xedmeɣ yiwen. Tebɛet-d, ad xedmeɣ yiwen. Ad s-rnuɣ tapakit n la levure chimique, 10 grammes. 10 grammes. Hata, 10 grammes. Kra taɣenǧawt tameqqrant, win i d-yettawin s lmizan, taɣenǧawt tameqqrant. Xedmeɣ yiwen, ad mélangiɣ yiwen-agini, parce que la pâte-agi ilaq ad teṣbeḥ d taleqqaqt, bac akken ad d-tɛeddi deg wihin deg wacu ara tt-id-nesɛeddi. Tura twalim, tebɛet-iyi-d kan, ad skecmeɣ akk tagi, ad waliɣ acḥal ara s-rnuɣ. Voilà, walit, tleqqaqet mliḥ. Tleqqaqet mliḥ, ad s-rnuɣ, ur s-rnuɣ ara yerkulli lkas-agi wis sin, ad s-rnuɣ nnefṣ, ad waliɣ. Ilaq ad tt-nexdem amek ara ɣ-d-tɛeddi di la poche à douille-nni, parce que c'est la poche à douille ara tt-nexdem. Voilà, ad seyyiɣ, ad skecmeɣ nnefṣ-agi. Ad waliɣ est-ce que ça va. Mazal-itt tleqqaqt, mazal-itt, iba ad s-xedmeɣ sin n lkisan. Sin n lkisan, pour l'instant, aql-i xedmeɣ-as sin n lkisan, mais je pense sin n lkisan kan, c'est bon. Ad sen-skecmeɣ yakk ad nwali. Et voilà, c'est bon, sin n lkisan. Sin n lkisan-nni nessexdem. Voilà, ad nseyyi ad tt-id-neɛmer akka. Ad xedmeɣ la pâte-agi ar dagi, ad tt-id-nseyyi ad nwali. Ma yella nwala drus, mais normalement c'est bon, hada. L'habitude, chaque fois ma ara tt-id-xedmeɣ, akkagi sin n lkisan i yi-tettawi. Des fois kan teẓram lfarina tella tin yettessen rapidement, mais tagini normalement telha, voilà. Voilà, mi ara tt-nettɛemmir akkagi, chaque fois ilaq tagini, ilaq ur ɣ-txeṭṭu ara. Parce que s tagini, ha, ayen yellan akk dagini, ad t-id-nawi ɣer zdat. Donc tagi ḥemmleɣ-tt, ssexdameɣ-tt. Tura nwali est-ce que ça va. Normalement c'est bon. Hata, ara ɣ-d-tawi d akk ar zdat. Tura nwali. Voilà, nseyyi ad nexdem, ẓer anda ad twalim, ad twalim dagi akka. Voilà, yeɛni seyyiɣ-d akkagi yiwet. Ẓer acu ara xedmeɣ nekkini, ad xedmeɣ kra. Voilà. Ad seyyiɣ ad xedmeɣ ciṭṭuḥ, akkagi waḥed rebɛa kan akka. Voilà, ad seyyiɣ ad xedmeɣ rebɛa, ad tent-rreɣ ɣer lfur. Ata, ad ḥebseɣ, ad xedmeɣ kan akkagi rebɛa-yagini. Ad tent-rreɣ ɣer lfur, ad waliɣ est-ce que amek. Dagini c'est juste kan bac akken win yebɣan ad s-t-ixdem chocolat dagi, ad s-t-itekki akka di tlemmast. Bac akken ad d-yerbeḥ akka ciṭ n temruǧt kan akka dagi. Hata. Voilà. Ad n-terreɣ tigi ad waliɣ amek. Ur tterriskiɣ ara ad xedmeɣ aṭas. Après ad ḥeṣleɣ. Ad rreɣ tigi ad nwali. Walit kan, ffɣent-d ama yack-itent, ah. Hata, ffɣent-d ama yack-itent. C'est juste kan anda xedmeɣ l'erreur, yerna ččureɣ wagi, wallah ma kkseɣ-t-id. Parce que wagini akka, tagini, illa le moule-nni nniḍen, d win i yelhan, teẓram, nudaɣ-t-id akk, ur ẓriɣ anda t-tessers yelli. Maɛlic, l'essentiel, ad teẓrem kan la recette-nsent. Ata, wala amek i d-ffɣent, ḥmant, ah. Ad kemmleɣ akk ihi wagi nniḍen, ad d-nuɣal. Dagini, yeɛni, nezmer ad nexdem deux modèles, yeɛni zik akkagi gan les petits fours, hata. Ǧǧu tura. Twalam? Ad ten-nexdem akkagi. Iwɛer-iyi ciṭ lḥal. Voilà. Ma wajju, s yiwen ufettus kan i xeddmeɣ, akken i wen-nniɣ, yuḍen-iyi yiwen ufus. Alors, wagi ur zmireɣ ara ad tekkiɣ yes, c'est pour ça ara yi-yettiwɛir, ur ken-ɛniɣ. Ayen thelkeḍ di leɛḍam-ik. A yemma. Ayen tuḍneḍ di leɛḍam-ik. Voilà, ad tent-id-kemmleɣ akkagi. Akken i wen-ihwa xedmet, yeɛni, nekkini ẓriɣ ara amek ad tent-id-kemmleɣ, wallah. Et voilà, walit amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini, bien sûr, ǧǧet-tent ad ismiḍent. Ad tent-neǧǧ dagi ad ismiḍent. Aha, walit amek i d-wwant. Dagi nekk ǧǧiɣ-tent semmḍent cwiya. Dagi ad sent-nexdem s la confiture, win ibɣan s tamemt, yal yiwen dagini ad s-t-ixdem ayen ibɣa. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, rǧu ad d-ddmeɣ di tigi nniḍen, parce que lawan ta xedmeɣ d timecṭaḥ, walit-tent, ah, walit-tent. Ha, walit, yeɛni s leɛqel kan ala s-tekkayeɣ, walit amek i d-ffɣent. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ akk akka, ad tent-id-semlaleɣ, ad d-uɣaleɣ. Et voilà, walit dagini amek i d-ffɣent. Ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini, après, ma yehwa-yawen, décorit-tent akka ad icbiḥent. Ad sent-nexdem ciṭ n lxeddaɛ lmumnin ad icbiḥent. Ay, ad tent-nreqqeɛ. Voilà, c'est juste ciṭ n chocolat kan akka. Voilà, tigi akka, ma d tigini, ad sent-nexdem kan akka ciṭ. Ɛli lbaraka kan. I warrac ad tebɛen chocolat-yagini. Et voilà, amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, atan twalam amek i tent-id-fetteɣ zdat-wen, wallah lɛaḍim, siyit-tent-id, ur tettendemmayem ara. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo-yagini, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit ma yebɣa uḥnin, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen s tussda.